Me ei külmeta, aga kus on minu neiu? Nad peavad siia tulema. Siia tulema, jah. Mine ütle. Ja siis see põhisõbranna Urve ka siia. See ei ole peegmest, ta võib mitte misa praegu. Sa peab teada, eks? Mari Lämmer, käk! Kutu! No one brought Urve here.
hilisel päeval olete kõrvuti astunud siia Käsmu kiriku altari ette, siis te olete tulnud siia selleks, et siin vaimus Jumala palgees kinnitada oma armastust teineteise vastu ja paluda sellele tõotusele, mida te tahaksite teineteise anda või pitseri värk üleval. See on nõnda, et kui me mõtleme sellele, mis meie osaks siin olla või, siis me ei tea, mis ees on või headega halba. Aga kui te üheskoos tahate käia oma teed, siis ongi nõnda, et oluline ei ole ju see, mis ta meil on kas päri või vastu tuul, vaid kas ta tõvad asjad võivad inimesi lähendada, näidata midagi sellist, mida liiga rahulikus olukorras ei näeks. Ja teiselt poolt rutiinne argi, siis see tähendab seda, et kui me teda tunneme, siis me võime saada lisa sellele, millest meil endal puudus on. Nii nagu me paneme oma käed kokku varud. Ja kes ei jää vaesemaks sellest, kui ta meile jakab, vaid kelle rõõm ongi see, kui me võiksime tema väest ja tema andjadest elada, see võib anda ka teie elusse, teie kodusse ja teie teile seda, mis ei lõppe, vaid mis kannab teid, mis annab võimaluse seista ja paluda oma tee algusel sellele taevast juhtimist ja valgust ja väge. Et see, mida te olete teinud, ja me tõuseme, et kuulda, mida Jumala sõna räägib kristlikus abieluseisuses. Nõnda ütleb Issand, eks te ole lugenud, et loomise algul tegise lahkuse, tasaduse pika meelega. Teineteist taludes ja teineteise landestades, kui kellelgi on teise vastu kaeba. Võtse, kui Issand meile on andeks andnud, nõnda tehke meie. Aga üle kõige selle olgu armastus. See on täiv. Selle sõna peale küsin ma teil, Alan Peter ja Inna. Jumala ees, kes kõik teab ja näeb ja nende tunnistajate kuuldes, kas te tahate teine teist võtta oma kristlikuks abikaasaks? Teda muutumatu ja murdumatu truudusega armastada ja austada. Ühes temaga vastu võtta rõõmu ja risti õnne ja õnnetust. Ega taha teda iialgi maha jätta ega ennast temast ära pöörata või lahutada. Olgu siis, et kõige väeline Jumal teid teineteisest lahutab ajaliku surma läbi. Kui see on teie mõlema südame nõu ja tõsine meil, siis kinnitage seda selgesti, üteldes jah. Ja. Sõrmus on ristikoguduses abielu tunnuseks. Tema peab alati Jumala ees teile meelde tuletama ja inimeste ees tunnistama, et te teine teisega kristlikuks abieluks kokku antud ja ühendatud olete. Thank you.
sellepärast, et te teine teist igatsete kristlikuks abikaasaks. Seda ka Jumala ees olete avalikult kinnitanud ja selle peale teine teisele laulatus sõrmuse ja käe andnud. Laulata mina teid ühte kristlikuks abielupaariks. Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Mis Jumal on ühte pannud, seda inimene ärgu lahutagu. Saand Jumal, antku teile oma õnnistust ja rahu. Aamen. Teie palvetame. Sinu poole kõige väärine Jumal, alastaja taevane Isa. Ülendame oma südamed tänades sind selle eest, et me tohime ise endid oma elu igal ajal sinu juhatuse ja tõotuse alla anna. Ja palume sind täna selle nurmari eest. Ütle sinna oma jah ja aamen Inna Jälen Peteri. Nõu ja tõotuse kohta, mida on antud armastuses ja kõikumatus ustamuses ühes koos elavad. Luba neile iga päev oma abi õnnistust kogeda ja tänuga vastu võtta. Anna neile viimaks oma taevariigi sigele nimele palume. Meie Isa, kus sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba, anna meile tänapäev, anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest... Vaata mitu! Mis saan tõnnista, kui sind ja võit?
tulevad seal? I don't know. Miss? Oh, about the cocktail real fast. Oh, really? There's another one in the thing there. I think you forgot to kiss each other. Yeah, I forgot which one you left hand, too. That was so dumb. Inna. What is it? Ma seisan nii kõrgel. Rahvas peab välja tulema. Jaa, jaa. Tulge välja kõik. Expressly sent. Hi, Mike. Brother. Yes, so, you know, because you are so like your father, congratulations, it must be a very specific star. So you're an art historian? Yes. Yeah. The boys only use it where it wants. They don't. I think Uncle Rocky would be very good with a pirate's earring hanging in their hair. If you go in the bus, you go. That's the celebration day. Oh, my mom and Vicky will go on. Yes, go with them. Go with them, and they will. My dad is here. Yeah, they will bring you to the house where we'll have party. Okay. Yeah. Yes, it's bravo, pussy, good show. Okay.
bussiga siis meie. Mingis bussiga nii palju saame maa. Me küll ei maa. Oh, now I'm driving with Alan. Okay, I'm gonna catch the bus then. Okay. And I'll leave the case here. Anyone else coming in here? Are you sitting in the back? Oh, I think I'm sitting in the back. All right. Nägemist? Nägemist, jah. Võimale kiinistus on aga kaks...